Imphal East District ke Palace Compound laiba Iboyaima Shumang Leela Shanglen da tha sigi taranipan fauba numit manga ni chupna chathagadaba Shumang Leela Festival ngasidagi haukhre Shumang Leela asisu khwaidagi liraba theater ge form ama oiri haina Eastern Zonal Cultural Center ge Board of Governors ke member Buddha Chingtham na hairi Ministry of Culture ge Eastern Zonal Cultural Center Manipur lenga ke Department of Art and Culture amasung Manipur State Shumang Leela Council na punna silliba festival asi haudokpagi thoramda chief guest ki warol piraduna Buddhana Shumang Leela asi lai harauba thoramda pangthokliba tangkhul nurabi thoram asidagi thoklakibani haiba yai thoram asi lamdam asigi performing art ki ningthoni haibada haiman bathokloi haiba wafam thamladuna lamdam asida karigidamak Shumang Leela tawgadawribano haibase ningthina khangbagi tangai fadaba lai haiki asigumba performing art ki mapangal oiriba Shumang Leela haiba art form makhalasina Sonthaki Bahaibasi Lamdam Masigi Oina Yamna Laibag Tibani Hairaduna Buddhana Makhatana Shumang Leela na Pukning Lausing Afafata Yauna Miyam the Paksana Paujel Piduna Manipuri Kunaibu Achumba Maikai the Pubada Achoba Thodang Lauri Haiki Festival Asida Nupili Laroi Kanglup Manga Amade Nupali Laroi Kanglup Manga Punna Lilaroi Kanglup Tarana Sarukiari Ngasi Ahoba Numita Women Art and Culture Association Gilila Lonabi Macha Amadi Peacemaker Artists Association Leela Mutlaroidaba Machu Utki Festival Asigi Hayang Nini Janba Numita Janura Jatrakam Drama Association Gi Mongfam Thaki Tengtha Kholamadi Sana Laibak Nachom Artists Association Gi Wakhal Iromba Utkani Ngayak patana yang to poina ubidena Shumang Leela hek chingchen ba hek ochin unchen bi ba makori chara bi mission ko se osi Shumang Leela chang ko ri define to use e ko ang king revision to ko se Shumang Leela se ko Shumang Leela ni ko se ka no pe ko Shumang Leela ko ko se ko ka cha ba ma ko yin ka am ba ka no ba ya ko ko e ko ne ja ko Shumang Leela se hena ma pangan ko ka no se e ko hena ma pangan ko ka as I go through was the future of the a future of the same Shumang Leela a major role of Lori have said, Miam, Simaton, the Kangbiu,